Zaj kuv yuav hais nuav yog has txug zaj kws Yexus lug xyum ruam huv lub nplaj teb nuav. Thaum Alexander xeeb tub tau rau lub hli lawm, Vajtswv khav nwg tus tim tswv Kali-es lug rau huv lub nroog Naxales kws nyob huv lub xeev Kalilais. Tus tim tswv ntawd lug cuag ib tug nkauj xwb hu ua Malis, tus kws Yauxej kws yog vaj ntxwv Daviv xeeb ntxwv tub qab tseg lawm. Tus tim tswv lug has rua Malis has tas, Koj tsi txhob poob ntshaw, Vaajtswv tub foom koob moov rua koj lawm. Koj yuav xeeb tub hab yuav yug tau ib tug me tub, koj yuav tis nwg lub npe hu ua Yexus. Hab Vaajtswv lub hwj chim yuav Yauxej tub xub qhab Malis kws yog Yexus nam coj lawm, tab sis thaum ob tug tseem tsi tau sib yuav, Malis paub has tas Vaj Ntsujplig tug dlawb huv ua rua nwg xeeb tub lawm. Yauxej tus kws qhab Malis yog ib tug tub neeg ncaj ncees, nwg tsi xaav ca Malis poob ntsej muag, nwg txawm xaav has tas nwg yuav tso Malis tuab ywv tseg. Thaum Yauxej xaav txug zaj ntawd, Yauxej txawm ua npau suav pum tus Tswv ib tug tim tswv lug has rua nwg has tas, Thaum Yauxej tsim dheev lug, nwg txawm moog coj Malis lug ua nwg quas puj lawv le tug tim tswv tau has rua nwg lawm. Tab sis Yauxej yeej tsi ntsug Malis pw moog txug thaum kws Malis yug tug me tub ntawd. Lub sij hawm ntawd, vaj ntxwv Axuxatos has rua cov pej xeem kws nyob thoob plawg txhua lub teb chaws kws yog cov num tswv Loos kaav quas suav dlawg tuaj sau npe. Thawj zag kws muaj sau npe nuav yog lub sij hawm kws Kulinius ua num kaav teb chaws Xilias. Txhua tug nyag txawm moog sau npe rua huv nyag lub nroog. Yauxej tawm huv lub nroog Naxales kws nyob peg Kalilais moog rua huv lub xeev Yudas kws thaum ub yug vaj ntxwv Daviv. Yauxej moog rua huv lub nroog ntawd rua qhov nwg yog Daviv xeeb ntxwv. Yauxej coj Malis tug kws nwg tub qhab lawm nrug nwg moog sau npe hab. Thaum ntawd Malis suab ib plab miv nyuas, thaum ntawd tseem nyob huv lub nroog Npelehees tub txug caij Malis yug miv nyuas lawm. Malis yug nwg tug miv tub hlub, nwg muab khaub dluag qhwv tug miv nyuas hab muab tso pw huv lub dlaab zaub, rua qhov tej tsev su neeg tub su puv taag lawm. Nyob thaaj tsaam ntawd muaj ib cov neeg yug yaaj puab moog zuv puab cov yaaj tom teb thaum tsaus ntuj. Tus Tswv ib tug tim tswv lug cuag puab, hab tus Tswv lub tshwj chim ci nraag ab tuaj rua puab, puab poob sab hab ntshai kawg le. Tab sis tus tim tswv ntawd has rua puab has tas, Tam sim ntawd muaj ib paab tim tswv ceeb tsheej coob coob lug nrug tug tim tswv ntawd hu nkauj qhuas Vaajtswv li nuav. Thaum cov tim tswv ncaim puab rov qaab moog sau ntuj ceeb tsheej lawm, cov yug yaaj txawm sib tham has tas, Puab cev nrog moog rua huv lub nroog, puab pum Malis hab Yauxej hab pum tug miv nyuas pw huv lub dlaab zaub. Thaum cov yug yaj pum tug miv nyuas lawm, puab qha zaaj kws tug tim tswv ceeb tsheej qha rua puab has txug tug miv nyuas ntawd rua Malis hab Yauxej noog. Txhua tug kws hnov zaaj kws cov yug yaj has le ntawd suav dlawg xaav tsi thoob le. Malis khaws tej lug ntawd xaav nroov rua huv sab. Thaum cov yug yaj rov qaab moog, puab hu nkauj qhuas Vaajtswv has tas, Yexus yug huv lub nroog Npelehees kws nyob huv cov Yudais lub teb chaws. Lub sij hawm ntawd Helauj ua vaj ntxwv kaav teb chaws. Tom qaab ntawd tsi ntev muaj ib co neeg kws txawj saib hnub qub ob peb leeg tuaj sab hnub tuaj tuaj, tuaj txug huv lub nroog Yeluxalees. Puab nug has tas, Peb pum nws lub hnub qub kws qha has tas nws twb yug lug lawm, tam tim sab hnub tuaj tuaj, peb txhaj tuaj pe hawm nws. Muaj li ntawd los? Cas kuv twb tsi paub li. Yog li ntawd, mej ca le mus nrhav Yexus. Thaum vaj ntxwv Helauj hnov li ntawd, nws hab tej neeg kws nyob huv lub nroog Yeluxalees nyuaj sab heev. Muaj ib tug miv nyuas Vaaj yug lug ua cov neeg Yudais tus vaj ntxwv no los? Ces yuav tsim txom kuv sab dua li lus. Tub Khais nug ntawm no sob. Mej ca le mus hu cov pov thawj hab cov xib fwb kws qha Vaajtswv txuj kev cai tuaj sib kuv sob. Mej puas paub tus Mexiyas yuav yug lug rua qhov twg? Lawv li cov civ lug tau sau tes has tas, tus Mexiyas yuav yug lug rau lub nroog Npelehees hab huv lub xeev Yudas no. Muaj li ntawd los? Yog li ntawd mej rov qaab mus xu tau. Tub Khais nug ntawm no sob. Mej ca le mus hu cov tub txawj saib hnub qub lug ntsib kuv tam sim no. Ua li ntawd. Thov txog Vaj Ntxwv, koj muaj dlaab tsi xaav ntsib peb os? Mej ca le mus rua huv lub nroog Npelehees mus nrhav tus miv tub ntawd. Thaum mej nrhav tau lawm, mej rov qaab lug qha kuv, kuv yuav mus pe hawm nws hab. Mej ca le mus. Thaum Helauj has li ntawd tag, ces puab txawm tawm moog lawm. Thaum puab taab tom taug kev moog, puab pum lub hnub qub kws puab xub pum tim sab hnub tuaj. Lub hnub qub ntawd coj puab kev moog, hab lub hnub qub ntawd mus ntsis ncaj ntawm qhov chaw tug miv tub nyob lawm saud. Thaum puab pum lub hnub qub ntawd, puab zoo sab kawg li. Thaum puab moog rua huv tsev, puab pum tug miv tub hab Malis kws yog tug miv tub ntawd nam. Puab txhu cog nplua pe tug miv tub. Puab thau puab tej kub, tej tshuaj tsw qaab hab tej roj tsw qaab huv puab lub hnaab lug pub rua tug miv tub. Hmo ntawd puab ua npau suav pum Vaajtswv lug has rua puab has tas, kuas puab moog lwm txuj kev moog, tsi txhob rov qaab moog qha rua Helauj. Ces peb zaaj yeeb yam ces lug xaus li nuav.